Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko kaArsenal Velepai. Kuthiwa uArsenal Velepai umfana omdala kuzoba okokuqala enyathela kwinkundla zemidlalo kwikhefu njengoba iKaizer Chiefs izawubheka phaa kwilizwe lase-Egypt iyodlala khona umdlalo wokuqala phaa kuma-group stages. Arsenal Velepai liphupha lithe lafezekiswa ke kuye baphulaphule. Uthe xa bebuzwa ngonondaba wathi kufezekisiwe owayekade ekucela ekunqanela. Uthi minyaka le ethandaza sithi angazanyathele naturena ngoba wayeyazi into yokubana ke udlalela enye yetim ke ezinkulu eyakumthatha imbeke endaweni bezingamaphupha kwabakhe ubomi. Uthi ke yena ke into yokuqala wayenzayo xa eveza indaba zokubana ke iKaizer Chiefs ifikelele esigqibeni sokubana imthathe, uthi wakhawuleza wabetha umnxeba wafowunela umamakhe abazali bakhe wathi into yokubana ke iphupha lifezekisiwe, ngoku ndizoba ngomnye wenxalenye players ezibheka phaa eNaturena. Uthi ke nawukhumbulayo into yokubana ke ndiyinkwenkwanyana ephuma phaa e-Eastern Cape ke ekhule idlala ibhola nje elokishini eKapa. Uthi ke kodwa iqela ke endalijoyinayo ndingu-Arsenal Velepai ndiseneminyaka 11 liqela ke elibizwa ukuba ne-IS Cape Town elithe ke layi-Cape Town Spurs kutshanje. Uthi ndikhuleleke phaa kubo ke abantu ke be-Cape Town Spurs kwade kwafikelela apho ke ndithathwa khona yiKaizer Chiefs. Ubulele into yokubana ke iKaizer Chiefs ingazange incame ekumlwelweni. Nawukhumbula into yokubana ke amakhosi enza sure into yokubana ku-Arsenal Velepai awazi ukumncama noba ke into yakhe ibenamahlande enyuka kunamagingxigingxi Cape Town Spurs silwa ingavumi ukumkhulula umfana omdala. Nani ke nakuyiqonda into yokubana ke lo mntwana xa wayefike ena-11 years phaa bekunoba ngeke kube lula ke nakwiqela le-Cape Town Spurs into yokubana ke limkhulule. Eyakhe imeko ifana rhoqo nekayitumbale ngikhona wafika Kaizer Chiefs emncinci kakhulu wakhulela phaa. Yiyo laa nto ke iKaizer Chiefs ngexesha ke yayike yavisisana nokhuna uba andiphazame emveni kokubana ke ethe iKaizer Chiefs awina ke league ezimbini phaa ku-Strasbourg wacaba kukhune ke kunamahlebezi angathi angahamba, kodwa iKaizer Chiefs yenza sure into yokubana kukhune akaphumi ngala mnyango. Kuze kube ngoku iKaizer Chiefs yenza sure into yokubana ke ayikho itim yawuzidlalelwe phaa ngoyitimele ngikhune. Isizathu into yokubana wakhulela phaa wafika emncinci kakhulu, ifana twatse ke nale meko kaVelepai, twatse nemeko kaDr Khumalo, twatse nemeko kaThabo Moki. Sendikubalela ke abantu ke abafika bebancinci kakhulu phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Yiyo ke loo nto ne-Cape Town Spurs yathatha ixesha elide ingaqinisekanga, ingaqondi into yokubana ke uArsenal Velepai lo mele abe uyaphuma kwelaa qela, kodwa ngenceba ke zikamdala iKaizer Chiefs ke yayinqoba loo mpi yamthatha uArsenal Velepai. Iphupha lakhe kumfana omdala uthi ke lifezekisiwe, uzokwenza sure into yokubana ke abalandeli beKaizer Chiefs ubagcina bonwabile. Uzawulwelela jezi leKaizer Chiefs, enze sure into yokubana ke abalandeli beKaizer Chiefs abazisoli ngokubona yena enxibeke elaa jezi leKaizer Chiefs. Injalo ke imeko kaArsenal Velepai umfana omdala naye ukhona kwiskwadi ke iKaizer Chiefs ethe yasithatha Thabata Bheki Mibombo kwelizwekazi lase-Egypt. Baphulaphuli ke ndingake ningene nanitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.